Саха көрдөрүөтүнэр хампаанньа Көмүс фондата диэн кинигэни илиибэр ылан бүгүн олуһун долгуйабын. Тута кинигэҕэ көстөр хаартысканнан кимин билбит буолуохтааххыт. Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Сэбиэскэй Союз телевидениетын уонна араадьыйатын туйгуна, биллиилээх суруналыыс Елена Степановна Миронова кинигэтэ. Кини миэхэ бу курдук илии баттаан алгыс тылын анаан бэлэхтээбит кинигэтэ бүгүн лоп курдук 10 сыл буолла. Оттон Елена Степановна бүгүн төрөөбүтэ тоҕуһун сыла. Онон күндү көрөөччүбүт Елена Миронова туһунан кэл, олор, сэһэргэһиэх. 2015 сыллаахха ити бу кэл олор сэһэргэһиэх биэрии биһиги иккис тыынын киллэрбит эбиппит. Ол буоллаҕына билигин санаатахпына бастакы биэрии, бастакы кэл олор сэһэргэһиэх ыытааччыта Елена Степановна бэйэтинэн кэлэн бастакы ыалдьытынан буолбута ол биэриигэ. Инньэ гынан буоллаҕына долгуйу кытаанаҕа этэ. Аны буоллаҕына дьэ аан бастаан туохха кэлэммин дьэ визажист кыыс эдэркээн баай кыыс кэлэн дьэ баттахпын оҥорор, харахпын сэлииппин наһаа өр оҥорор. Онтон Елена Степановна барахсан кэтэһэн олорор, онтон мин ой удобный уох баайы Елена Степановна кэтэһэн олорор дии. Чэ бүттэ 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 не надо не надо диибин. Инньэ гынан буоллааны наһаа кыраһыабай, интеллигентнэ баай көрүҥнээх, баттаан кыыратык бэйэтэ да наһаа үчүгэй баттахтаах буолааччы дии пышная баҕай. Ол баттаҕын хайа үчүгэй баайдык манна бэлэмнэнэ олорорун харахпар били оҥосто олорон били көрө көрө олорбутум билигин даҕаны бу санаабар баар. Аны туран буоллаҕына ол бастакы биэриибитин Захар Ивановичтыын Федоровтыын ыппыппыт. Инньэ гынан ону этибин ой Елена Степановна наһаа долгуйабын дьэ хайдах буолабытый диэбит олох долгуйума Елизавета барыта үчүгэй баайтак ааһыаҕа главное саҕала диэбитэ. Анда туох эрэ маннык пауза буолаары гынна мин иилэ хабан ылыаҕым олох толкуйума диэбитэ. Онон буоллаҕына профессионал киһи буоллаҕа диэбит да ааттаах уоллаах уонна тибиэри олох аамай бастакыттан ыытааччыта буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ити бу биир түгэҥҥэ итинник үтүөкэн киһини кытта алтыспыппыттан мин бу олохпор олох дьоллоохпун, куруук саныы сылдьабын. Алтаҥҥа төрөөбүттэр ону оруобуна сут дьыл ыархаҕына сэрии ыарахан кэмнэригэр ону кини улааппыт буолан аҕалара сэриигэ барар, бэйэлэрэ хаалаллар. Онтон ол Амма эбээбит улаханнык ыарытыйар, ийэлэрэ. Өссө кинилэр хараҕа оһох эбэлээхтэр эбит, аҕаларын ийэтэ. Онон убайынаан оннук олох уустук балаһыанньа киирбиттэрин хата Таппый улахан уола Өлөксөй уонна уол Таппый икки буолан киирэннэр Бөтүҥҥэ көһөрөн аҕалла. Төрдүн түөрт сыллаахха. Инни Алтантан иннинэн быыһаан тураллар диэн бу кэнники ахтар этэ. Киһи оннук хоргуйан өлөн хайаан оччолорго оннук баар этэ. Еле Бытыканова диэн арай кыыһы кытта оскуола хаамай туох чаҕылхай кыыһа этэ. Тас көстүүтүнэн оҥуонан кыра да соҕус буоллар олох олох барытынан олох туһунан киһи этэ. Бэйэтэ эрдэттэн таҥаһы-сабы ити муоданы көрөн ровно иистэнньэҥ баҕай буолта, ийэтэ эмиэ иистэнньэҥ этэ. Онньонан бары төгүрүктүүр дьонуттан туһунан бэйэтэ суолунан муодалаахтык үчүгэйдик муодунайдык үчүгэй баҕайытык таннан ис киирбэх бары кини образец буолан сылдьар этэ. Ааттаах үчүгэй үҥкүүһүт этэ сыанаттан түспэт үҥкүү коллективигэр бары бииргэ үҥкүүлүүлэр подругаларынан үҥкүүлүүр этилэрэ. Аммаҕа киирэммин начальнай кылааска үөрэнэ сырыттахпына Миронова Елена Степановна кэллэ диэтилэр быһылаах мин аны кэнники өйдүүбүн ити кэнники өйдүүбүн дьэ оҕолору ыҥырда диэн буолла чороонноох үҥкүүнү үҥкүүлээн көрдөрүн диэтилэр Арай киирдибин наһаа үчүгэй, нарын баҕайы чүөчэ, быар кустамарымын наһаа үчүгдүк көрөр, истэр уонна буоллаҕына оҕолорго үчүгэйдик чэр оҕолор сыанаҕа таҕыстыбыт уонна чороон, чороону тутан тураҕыт, көрдөрүн эрэ диэтэ. Дьэ ону чороону Тутан бараммыт дьэ биһиги оттон маннык кыныы бөҕөтө буоллаа дии. Аны буолла тохтоон эрэ диэтэ. Күнү билэҕит дуо диэтэ. Билэбит диэтибит. Чэ көрүн эрэ күнү диэн буолла. Дьэ күнү көрдүбүт. Хайдаҕый күн диэтэ. Күн күнү кууһун диэтэ. Ону күнү куустубут. Ону күнү кууспуппут гынна үчүгэйдик кууһун эрэ диэтэ төгүрүччү ой дьэ биһи төгүл маннык гына кыһалла кыһалла уонна көхсүгүтүн көннөрүн диэтэ. Уонна дьэ чорооҥҥутун тутун диэтэ. Дьэ уонна аргыый аҕай долгуйдьуйа хаамын диэтэ. Ону дьэ маннык та-да-да диэн маннык гыммытыгар чорооммутун биһиги дьэ төлө тутумаарыбыт уонна күммүтүн төлө ыһыктымаарыбыт наһаа үчүгэйдик дьэ хаама сырыттыбыт үҥкүүлээтибит. Хайдахтаах курдук биир-икки хамсанынан биһигини бу туохха барытыгар киһилии сыһыаннаһары үөрэппит эбит диэн билигин өйдүүбүн мин. Онтон идэбинэн кэнники учуутал буолан бараммын итини элбэхтик аныыр этим. Ол Елена Степановна диэни баччааҥҥыла өйдүүбүн, Миронова диэтин оччо билбэт курдук этим. Онто кэнники били ситэн-хотон истэххинэ ааты бэйэтэ киирэр эбит. Киһиэхэ өйүгэр Миронова Елена Степановна. Булугас өйдөөх, сытыы өйдөөх уонна хайаан даҕаны тугу эрэ хаҥаны куруук көрө сылдьар, бэлиэтээн уонна ол ону олоххо киллэрэр идэлээх. Уопсайынан алдьархай тулуурдаах, алдьархай булугас өйдөөх, сырдык ыраас дууһалаах үчүгэйкээн киһи этэ. Онно кэрэ дууһалаах. Наар үчүгэйи кэрэни өрө тута сылдьар үчүгэй дьоннору булан, көрөн, кэпсэтэн, ипсэтэн, кинилэргэ ханна оҕоҕо наадалаах буоллаҕына сүбэни-аманы биэрэн уонна өйөөн дьэ арааһынай оҕолорго көмөлөһөн олоххо иһин бэйэлэрин суолларын булалларыгар көмөлөспүт киһи. Оннуттан уопсайынан тугу да гынным барыта чаҕылхай, барыта киһи өйдүүр кинэ, барыта тугу эрэ кими эрэ туохха эрэ үөрэтэргэ былааннаах буолар этэ. Олоххо үчүгэй киһи киһи дьылҕатыгар үчүгэй дьоннору көрсөр, ол киһи дьылҕата тупсарыгар, киһи дьылҕата үчүгэй тугунан өттүнэн барарыгар барытыгар көмөлөөх буолар эбит. Онон бэртээхэй өйдөөх, сырдык киһи, кэрэ киһи. Бу биһиги хампаанньабыт музейын эркинигэр оччотооҕу кэм кэрэһиттэрэ буолан хаартыскаҕа хатанан хаалбыт биһиги чулуу дьоммут Елена Степановны кытта суруйааччыларбыт, худуоһунньуктарбыт, оччолорго телевидениеҕэ үлэлээбит дьон мөссүөннэрэ күн бүгүҥҥэ биһигини хайдах эрэ мичээрдии көрсөр курдуктар. Елена Степановнаны кытта маҥнайгы, бастакы диэн тыллары элбэхтэ ситимниэххэ сөп. Ол курдук Елена Степановна биир бастакыннан биһиги билиҥҥилии тылынан эттэхпитинэ телевизионнай бырайыактары, уус-уран биэриилэри саҕалаабыт киһинэн буолар. Уонна Елена Степановна көлүөнэтэ маҥнайгы университет выпускниктара буолаллар. 1957 сыллаахха кини нуучча тылын идэтин баһылаан университеты бүтэрбитэ. Онон Саха государственнай университетын дипломун биир бастакыннан ылаат Москваҕа партия үрдүкү оскуолатыгар үөрэххэ барбыта уонна дойдутугар Аммаҕа кэлэн кини үлэтин саҕалаабыта. Райкомолга тахан дьэ үлэлиир. Онно райкомолга аны иккиэн райкомолга үлэлиир буолабыт. Кини первый секретарьдан миин бэйэтэ сразу школьный отделга еще байта оскуола үлэлиир тапына күүһүнэн кэриэтэ дьэ киллэрэн үлэлэтэн иннигинэн комсомольскай үлэни үлэнэн дьарыктаммыппыт Амма оройуонугар селотун иһигэр иһин балачча үлэ-хамнас барар хатаабыта диэхпин баҕарабын. Бу ыарахан халҕаһаны элбэхтэ арыйан Елена Степановна бу студия киирбит буолуохтаах. Бу 1963 сыллаахха аан бастаан телевидение арыллыытыгар баар буолбут студия элбэх дьону-сэргэни, элбэх улуу, чулуу дьоммутун көрсүбүт буолуохтаах. Елена Степановна норуотун суруйааччылары, худуоһунньуктары, профессордары кытта бу студияҕа олорон атах тэпсэн олорон кэпсэппитэ уонна кинилэр сырдык мөссүөннэрин үйэтитэн күн бүгүҥҥэ диэри хааларыгар ситиспитэ. Ытык дьоммут ыллыктаах тылларын биһиги Елена Степановна баар буолан истэр кыахтаахпыт. 1972 сыллаахха режиссер Алексей Слепцовтуун Алексей Михайлов диэн поэт хоһооннорун оҥорбут биэриитинэн Уһук Илин уонна Сибиир зонатыгар конкурска кыайан турардаахтар. Ити эмиэ бастакы буолар. Ол курдук кинилэр биэриилэрэ киин телевидениеҕэ көстүбүтэ. 1969 сыллаахха Елена Степановна Миронова телевидениеҕэ үлэлии киириэҕиттэн төрдүнтэн тахса сыл устата бу саха телевидениетин сайдыытыгар кылаатын киллэрбитэ. Василий Семенович, бүгүн мин эйиин кытта чэ сүнньүнэн тыа сирин туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Эн бэйэн тыа сириттэн тахсыбыт киһигин. Онно уһуннук олорбут, үлэлээбит уонна тыа сирин туһунан элбэхтик суруйаҕын. Онон ити билиҥҥи темаҕа суруйар суруйааччы хараҕынан эн туох дии саныыгын? Тыа сирин сайдыытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ саамай сүрүн проблема тугуй диэн уонна онно бу эһиги суруйааччылар литература туох көмөнү оҥоруоххутун сөбүй диэн. Ону быһаарыыга. Тыа сирэ билиҥҥи тыа сирин эрдээхи сайынна диэххин диэхпин баҕарабын мин. Ол гынан баран республика уопсай сайдыытыттан республика уопсай сайдыыта наһаа түргэн. Онтон мин хаалла хаан иһэр диэн саныыбын. Холобур, билигин ити территориальнай производственнай комплекстар диэн үөскүүллэр. Соҕуруу биһи дойдубут биһи Сахабыт сирин соҕуруу өттүгэр үөскээтэ. Аны киин оройуоннарга үөскүөхтээх. Тыа хаһаайыстыбата буоллаҕына мин санаабар ити производственнай комплекс киирэн кинилэри кытта тэҥҥэ сайдыахтаах. Елена Степановна Миронованы кытта мин чэ балай дэлбэхтэ алтыспыт киһибин. Хэттэ 15 сылтан болохтон барардылы кининин тан бииргэ манна үлэлээн. Эдэр эрдэхпитинэ бииргэ ыалынан сылдьыһан хайаан хин билсэр киһим этэ. Биир дьикти туохтаахыны куруук бэйэтэ этэр этэ мин эдэрдэр кытта сылдьарбын сөбүлүүбүн диир. Тоҕо диэтэххэ бэйэм санаам эдэр диир, кырдьаҕас дьону кытта сырыттахха хайдаҕарынаар былыргыны хойуккуну эрэ сэһэргээн таххаллар. Оттон мин буоллаҕына куруук инним диэки толкуйдаах иһэбин диир. Ону мин хайда эрэ дьиктиргии саныыр хайда-хайда баҕайыны доҕор. Оттон киһи сааһын билиниэхтээх буоллаҕа диибин. Ол гынан баран онтуката кырдьык да сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ, Елена Степановна Миронова биһиэхэ 69 сылтан чэ 25 сыл тухары кини штакка үлэлиир, манна 94 сылга дылы. Онтон син биир сибээһин быспат, халгы үлэлиир. Түрдүнчэ сыл уопсайынан түрдүнчэ сыл үлэлиир кини биһи коллективпытыгар. Онтон билигин этиэх кэриҥнээхпин, кини биэриилэрэ билигин да бара тураллар. Онон холобура күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы кини биһи кэккэбитигэр бар дии саныыбын. Итирдик холобура историяҕа хаалар бэйэлэрин үлэлэринэн, бэйэлэрин санааларынан, бэйэлэрин айбыт-туппут быһыыларынан, дьайыыларынан биһиги компаниябыт историятыгар хаалар дьоннортон биирдэстэрэ. Гостелерадиоҕа оччотооҕута партийнай ячейка бу эдэр ыччаттарга сыһыарыллыбыт киһи этэ партияттан. Мин булааны ол сылларга туохха комсомольскай секретарынан талыллыбытым. Ол иһин өр баҕа үлэлээбиппит бииргэ. Кини бэйэтэ буллааны наһаа бэһиэлэй киһи. Хаһан даҕаны ким кинини хомойо сылдьарын өйдөөбүн. Куруутун көбүс көнө, чүө баатыктаннар, күлэ-үөрэ сылдьар. Уонна оҕолору түмэр этэ. Бэйэтин бу аттытыгар. Биэриилэри оҥорор этибит. Эдэрдэргэ биэрэллэр бу холобура маннык маннык хайысхалаах биэриини оҥорунайын диэн. Ону кини оҕолору түмэр бараларын уонна булар мозговая атака курдук оҥорор. Онно били ким тугу туохтаабытын маннык гыныахха, суох да маннык ордук буолуо син биир кэнники түмүгэн кэлэн буоллаҕына туох да үчүгэй баайы маннык биһилик тахсар курдук этэ. Онон эдэр ыччат үүнэригэн бу творчествотын улахан өҥөлөөх киһи киһинэн ааҕабын кинини. Аҕа уона сылларга кини Сибирянка диэн дьахтар кулуубун тэрийэр. Дьахтар эрэ диэн буолуо дуо, дьиэ кэргэн кулуубун. Бу кулууп аан маннай бу биһи телевидениебит историятыгар аан маннай тэриллэр уонна дьэ бу кулуупка мустаннар дьахталлар даҕаны эр дьоннор даҕаны дьиэ кэргэн ыал буолуу проблемаларын боппуруостарын киэнни туруорсаллар ити тоҕо аһардын диэтэххэ хити биэрии советское телевидение диэн сурунаалга кытта хайҕанан тахан турардаах Бу маннык сахалар маннык биэриилэри оҥороллор эбит ээ диэн. Бэлэмнэнэр этэ. Онно дьоннорун билэр эбит этэ. Бу туохтуур холобура студияҥырар дьоннорун туһунан кини чисто барытын билэн, үөрэтэн, хаһан даҕаны кини маннык олорон эрэ тугу кэпсиигин хайа өссө тугу диэбэт этэ кини. Чопчу баайдык, үчүгэй баайдык вопростарын биэрэн. Пожалуйста, проходите, садитесь. Бүгүн биһиги Саха сиринээҕи телевидение уонна Пушкин аатынан республиканскай библиотека Саха народнай суруйааччытын Горькай аатынан РСФСР государственнай премиятын лауреатын Софрон Петрович Даниловы кытта көрсүһүүнү тэрийэн ыытабыт. Софрон Петрович эһи билэргэ курдук Саха сирин суруйааччыларын сойууһун правлениетын председателэ, РСФСР суруйааччыларын сойууһун правлениетын секретарэ. Бүгүҥҥү көрсүһүүбүт көхтөөхтүк барарын наадатыттан ыйытыыга эппиэдэрэ курдук буолбакка, хайдах эрэ иккиттүттэн санааны атастаһар курдук барара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Итиннэ залга микрофоннар тураллар, онно баһаалыста баҕалаахтар кэлэҥҥит, ыйытыаххытын ыйытын, кэпсэтиэххитин кэпсэтин. Киниэхэ уонна били коммуникабельность диэн баар этэ. Дьоннорго сыһыана наһаа үчүгэй этэ. Хаһан даҕаны сорохтор дорообосуохха да ааһаллар. Кини буоллаҕына дьоннор кытта дорооболоһон, кэпсэтэн, үчүгэй настроениеларын көтөҕөн, күлэн-үөрэн. Саха иһитиннэрэр көрдөрөр компанияҕа радиоҕа дикторынан үлэлии киирэбин. Арай биирдэ көрүдүөргэ хаама сырыттахпына «Здравствуйте, саҥа үлэһиккин даа?» диэтэ Елена Степановна. «Ой, мин көрөн бараммын, учууталбын көрөн бараммын наһаа соһуйдум. Эн Аммаҕа баар этин дии диэтим. Дьэ баар этим, эн кимҥиний диэн наһаа да үчүгэйдик болҕомтолоохтук кэпсэттэ, ол кэмнээҕи курдук кэпсэттэ. Мин иккис, үһүс кылааска үөрэнэ сылдьар кэмим курдук. Хайдахтаах курдук кини уларыйбатаҕый, бачча өр кэмҥэ дии санаатым. Киһи кэрэтэ, үтүөтэ итинник майгытын-сигилитин ыһыктыбат эбит. Уонна киһи майгыта-сигилитэ киһи аан бастаан киһини көрсөрүгэр онно көстөр эбит. Елена Степановна хайдах миигин оҕо эрэйдээҕи көрсүбүтүн уонна кэнники улаатан бараммын ийэ буоламмын бу бэйэм хаама сылдьарбын, үлэһит буолан хаама сылдьарбын көрөн эмиэ оннук кэпсэттэ. Хара бу дойдуттан барыар диэри кини наһаа истинник кэпсэтэр этэ. Мин телевидение үлэлиибин, опыттаах үлэһиппин игин диэн маннык киэн туттубакка, харыс да төбөтүн өрө көтөхпөккө, кини наһаа да истинник кэпсэтэр этэ, ханна сылдьыбытын, тугу көрбүтүн, тугу сөхпүтүн. Ол иһин кинини көрсөппүн наһаа баҕарар этим коридорга, ол гынан баран бу айар дьоҕурдаах үлэһит киһи олох көстүбэт буолла коридорга, наар студияҕа олорор буоллаҕа дии. Кини биэриилэрэ табыллар этилэр. Ону биһи буохтуур буоллахпыт дьол суруллаһыртаан эйин көрөбүт. Интэриэһинэй баайы биэриилэр этилэр. Хада хара кини вопростара даҕаны киһини атын өттүттэн олох арыллан кэлэр этилэр. Киһи кэтэспэтэх өттүттэн. Ол иһин олус истэргэ даҕаны интэриэһинэй этэ, көрөргө да интэриэһинэй этэ. Мин баланы Елена Степановнаны оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан телевизорынан эрэ көрөр этим. Ол кэмҥэ кини интэриэһинэй баҕайы темалаах «Клуб северянка» диэн биэриини ыытар этэ. Ону хаһан эрэ мин кинини кытта алтыһыам диэн өйбөр да суох этэ. Онтон биирдэ ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын Намтан манна куоракка оскуола таҥаһын ыла кэллим. Арай биирдэ көрбүтүм ол телевизорга хаҥара турар чүөчэ мин аттыбар кэлэн турар эбит. Кэнники өйдөөбүтүм ол Елена Степановна Миронова эбит. Туох наһаа үчүгэйдик таннарын сөбүлүүр этэ. Ону туох эрэ береткалаах, онтукайа помпоннаах уонна туох оранжевай өҥнөөх маннык трикотажнай улахан баҕайы пончалаах этэ. Ону көрөммүн астыммытым аҕай олох тыыммакка эрэ турбутум, салламмын. Онтон кэнники билсиһэн баран кэпсээбиппэр эппитэ, ол ата телевидение абылаҥын мин эйиэхэ сыһыарбыт эбиппин диэбитэ. Онон Елена Степановна хайҕаабыта. Наһаа үчүгэй жанры талбыккын. Оҕолор оонньуу олороннор кырдьык арыллыахтарын сөп диэн. Онон мин санаабар кини эдэрдэргэ элбэх кыаҕы биэрэр этэ. Хаһан даҕаны кырдьык саба хаҥарбат, истэр, уонна үчүгэй баайдык наҕыллык туохтаан, үчүгэй баайдык маннык туохтаан ото суолгун ыйан биэрэр диэбиккэ сөп, диэххэ сөп. Ол иһин ото ол, ол кэмҥэ ол түннүк хаҕаланар, аны эдэр ыччакка аналлаах ол кэмҥэ наһаа үчүгэйдик эмиэ көрөөччүлэр интэриэһиргээн көрөөччүлэр рост диэн биэрии эдэрдэргэ аналлаах эдэрдэр проблемаларын көрдөрөр. Эрчим диэн эмиэ биэрии баар этэ, оннук интэриэһинэй кэм этэ. Онон Лена Степановна туох биэриилэри ырытарыгар олох аҕыйах тылынан үөһэ таһаарыан сөп. Онно аҕыйах тылынан эйигин аллара тохтотуон сөп этэ. Оннук үчүгэй тыллаах-өстөөх, аны хараҕа сытыытын доҕор. Кини маннык эн диэки көрдө даҕаны олох куттанан да ылыаххын сөп, уонна үөрэн да ылыаххын сөп. Дьиҥнээх кырдьык суруналыыс туох кэнники олох уларыйыыта буолбутугар син биир кини тугун күүһүн, кыаҕын, санаатын эдэрдэргэ иһин биир бэссэ сылдьар этэ. Уонна туох да буолбутун иһин син биир кини биллэн турар, туох баар эдэр сааһа, айар сааһа барыта бу телевидение дьиэтигэр аастаҕа дии. Ол иһин бу кинини баҕар даже маҥнайгы да дьиэ буолуо киниэхэ. Биллиилээх суруналыыс, суруйааччы, режиссер, бу биһиги телевидениебитигэр биэһинчэ сыл устата режиссерун үлэлээбит, кэлин өссө Геван диэн айымньылаах үлэни төрүттээбит Степан Егорович Дадаскинов ахтыыта баар. Бу кып-кыракый студиябытыгар биһиги уонунан сүрбэччэ, отучча киһини мунньаммыт тыл эттэрэр эбиттибит. Онно оччолорго Устан хаалыы диэн суох этэ, эрдэттэн устуу буолбакка, барыта быһа эпииргэ барара диэн ахтар бар. Елена Степановна суруйааччылары, худуоһунньуктары, профессордары, биллиилээх дьону кытта кэпсэтиитэ эмиэ үгүстэрэ быһа эфиринэн барбыта. Ол эрэн, аҕыйах биэриитэ улахан бобиналарга уһуллан, лиэнтэлэр билигин биһиги көмүс фондабытыгар хараллан сыталлар. Ити иччилээх тыллаах, улахан айылҕаттан бэриллибит талааннаах ырыаһыт иччилээх тыллаах буолар диэн ити билинэн бэйэн да эттин, дьон даҕаны норуот да онно кэпсээччи дии. Ким ол Екатерина Захарова эмискэ хаамай кэнники тиһэх тахса сылдьыытыр төрдүн түөрт сыллаахха да ыһыахха тахха сылдьан ыллаабытын туһунан ити дьонноро биир дойдулаахтара ахталлар. Онно эн баарын да? Баарым. Эмиэ өйдүүгүн ону? Аммаҕа Кыайыы буолара хайта эрэ биллибитэ. Хотя биир сыл иннинэ этэ гынан баран онно ыһыахтар игин буолбуттара. Бурдук от бэккэ үүммүтэ. Ол үөрүүтүн сабыдыалынан Аммаҕа таххаһадьыыбыт элбэх буоламмыт. Самой яркой звездой на современном якутском поэтическом небосклоне был, есть и останется народный поэт Якутии Семен Данилов. Ему 20 марта исполнилось бы 80 лет. Но уж очень тонка и проникновенна была его поэзия, уж очень отзывчиво его сердце на беды, на боли своего народа. И развито чувство ответственности в нем за судьбы своего народа, за судьбу многонациональной литературы республики. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута төрөппүт ийэтин кэриэтэ сүрэҕин ытатан ыллатан норуот кырдьыгар үөрэтэр. Елена Степановна литературно-художественнай редакция уонна ыччат редакциятын холбуу бииргэ холбоһук главнай редактора этэ. Главный редактордыы сылдьан бэйэтэ баҕатынан туран, бэкэбис мин туохтаатахпына табыллыыһы диэн айар күүскэ дьарыктаныыһыкпын диир. Итиннинэ кини Сарыал биэриигэ кыттар. Сарыал биэрии диэн били бастаан отучча сыл телевидениеттэн таххыбыт биэриити. 25 сыл тухары олох постоянно таххарата, онтон быһытар ота тахханча уопсай отучча сылы кыайбат таххыбыт биэрии. Ол онно кыттан дьэ онно хаҕалыыр кини уруйааччылары, ити искусство, культура эйгэтин дьоннорун кытта билсиһиитин. Онтон күүс ылан айар үлэтигэр барар. Ол баран баран дьэти билигиҥҥээҥҥэ дылы биһиги киэн туттар биэриилэрбитин оҥоруунан дьарыктанар. Кини биһиги туох бар саха норуотун киэн туттар дьонун суруйааччылары, артыыстары, художниктары, чисто барыларын кытта кэпсэтэн, барыларын кытта кэс санааларын, кэскиллээх тылларын истэн хаалбыт киһи кини. Ол биэриилэр холобура билигин ол киэн туттар дьоннорбут билигин суохтар үгүстэрэ. Ол гынан баран кинилэр норуокка анаан айбыт этиилэрэ, айбыт тыллара-өстөрө Хибириҥҥээҥҥэ дылы биһиги көмүс пуондабытыгар уурулла сытар. Кэнники даҕаны көлүөнэ дьоннор көрөннөр, оо, бу маннык дьоннор бааллар эбит ээ, маны эппиттэр эбит ээ диэн кэнники даҕаны долгуйа көрүөхтэрэ дии саныыбын. Итиннэ сытар кини улахан биир сыаналаах дьайыыта, оҥоруута кини киһи киэн туттар үлэтэ. Кини билэрэ, көрөрө, ааҕара. Уонна ол ааҕара били кэнники ити литературанан дьарыктанарыгар, ити суруйааччылары кытта тэҥҥэ алтыһарыгар, кинилэри кытта тэҥҥэ кэпсэтэригэр тута барыта олук буоллаҕа дии. Ол, ол барыта оҕо аһааттан кэлэр. Дьэ бу биһиги телевидение биир сүрүн көмүс байбыт. Бу барыта киинэ пленкалара кэм кэрэһиттэрэ буоланнар баччаҕа диэри хараллан, өссө кэлин сыыппараҕа тахсан тураллар. Ити курдук Елена Степановна биһиги ханаалга Сарыал, Кэл олор сэһэргэһиэх, Аал Лук мас диэн биэриилэри, студиялары оҥорбута. Оттон күн бүгүҥҥэ диэри бу 34 сыл устата Аал Лук мас биэрии көрөөччү кутун тутар. Оҕуһуон ыһыллаахха это дуа. Сарыал эрэдээксийэтэ эн буолланы биһиги Елена Степановна арахсаммыт аал мас кэмбиэрини оҥорбуппут. Маҥнай Елена Степановна кэпсиир, дьэ биһи аал лук мас диэн ааттанныбыт. Мантан инньэ ааппыт аал лук мас диэн саха культуратын дьэ барытын кэпсиэхпин. Елена Степановна биэриилэрэ билигин НВК саха аамай кыһыл көмүс ылаата буоллахтара диэбит. Ити ырыаһыппытыгар, дьоһун тойуксуппутугар, саха народнай поэтыгар Владимир Михайлович Новиков күннүк Уурастыырапка ыалдьыттыан. Оҕолуу уйан дууһалаах, сахалыы сайаҕас майгылаах Владимир Михайлович эрэллээх доҕорунаан, кытта кырдьыбытынаан Надежда Гаврильевналыын өрүү үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ, уһуннук олорон сэһэргэһиэхтэрэ. Мээлэ хоһоон буолбатах буолан бу норуот ырыата кубулуйбуттара буолуо диэн ону эн туох таһаналааххын оны ити ырыалар тустарынан уопсайынан туом остуруйалаа аңын суруллуута Уонна өссө туох ити үрүмэччи маҕана ат диэни бээһэ биллим да иллээ гынныы биллим эбиэ. Ити ол остуоруйалаах даҕаны иһин даҕаны ити ырыалар дьиибэ баайылар дьэ. Холобура дьэ ол миэнэ да буолбатын. Кыыллаах арыы. Эп диэ. Ойуунскай гына балкырдаах байҕал. Эллэй киэнэ таба. Табаны манна нуучча литературатын күннэригэр Сибирскай хор диэн этэ бадаҕа. Кэлэн нуучча театры умайбыт мас театрга репетициялыы турар дарыгар быыс кэннигэр саһан туран истибитим. Нууччалар хахалыыллаатылар. Хуот тоҕотохпун күлүккэ. Ытаатым. Саха норуодунай маннык ырыаларын, тойуктарын иһин ол аата буолла Бу алы үтүө таҥас бу баар. Маны кэтэн да кээһэн олордоххуна. Ээ, бурдук. Бэрт таҥаһа. Бу кийиитин бараһын Италияттан дьуксаҕалбыт сиэбэ. Төрүт өлбөт үйэтэ суох таҥас. Хүлбэччэ хүлбэччэ уонта таха ылбат. Итальянскай Итальянскай пижама дүйэнэ сахтыы. Бэт, кырдьык бэт. Түҥ гына түстэ. Ол Елена Степановна салалтатынан эмиэ НВК-ҕа үлэлии сылдьыбыт Амма уола, хоруйааччы Михаил Васильевич Эшковскай диэн баарда. Билигин да баар Москваҕа. Ол кинилин Елена Степановна салалтатынан кини көҕүлээһининэн, кини ыйытынан-кэрдиитинэн Владимир Солоукинтан интервью бөҕөтүн Москваҕа көрсөммүт Центральнай телевидение устуудьуйатыгар. ылбыппыт аҕай киниттэн интервью эбитэ. Манна билбэт дьоннорго эттэххэ Владимир Солукин диэн Өксөкүлээх Өлөксөйбүтүн, Алампабытын барытын нууччалыы ылбаастаабыта эбитэ. Үрдээх улахан суруйааччы, поэт эбит. Елена Степановна Миронова туһунан театр залатыттан олорон кэпсиир олус диэн хайда эрэ уместно диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргин кини ити тоҕуонус сылларга, аҕуонус сылларга ол өссө ол эрдэттэн, ол эрдэттэн буолла. Сэттэ уонус сылларга Саха театрыгар кини дьэ хас спектакль барытын ырытан, хас спектакльга барытыгар сылдьан олус диэн театр таптыыр киһи буоллаҕа дии. Онтон мин кинини кытта алтыһыым уонна бастакы кэпсэтиим диэн туохха Нам сыырга бастакы даача тутта сылдьабын. Олох аҥар режиссердаан эрэммин. Онно тиийэн кэлбитэ кини. Устар дьонун кытта. Оператордарын кытта. Уонна ону мин бу чааһынай даачабын тутта сылдьабын. Онно тутар да дьонум отон ааттар уол аат кэнники ааттаммыт суолуммут дьон Николай Лугинов, Баһылай Харысхал, рядом Степанида Борисова мин. Онно кини бу мин оччотооҕутуттан хайдара хаҥа кэм халгына кэлбитэ били перестройка иҥин ону бу кини этэр бу миэхэ бу культура искусство дьоно бэйэлэрэ эмиэ олохторун оҥосто сылдьаллара уонна маннык дьиэ тутулла турдаҕына саҥа культура били фундамена уурулла турдаҕына дьэ эйин кытта кэпсэтэр ордук буолуо диэн. Оннук устан турар. Кини бу ол кэпсэтэрин көрөбүн мин кини журналист быһыытынан. Дьэ бу журналист быһыытынан хайдах эрэ кини туох баайдык кэпсэтэр. Били литератураны билэр эбэт, театры билэр эбэт, искусствоны, культураны, культураҕа сыһыаннааҕа эбэт буолан сэҥээрэрэ дьикти дьэ. Хатаан сэҥээрэр киһи. Ону ити олоҥхоһуттар этэллэр диир. Ноо диэн биир киһи баар буола олоҥхолуу барыам дииллэр эбит. Былыргы олоҥхоһуттар ноолуур киһи баар буола, сэҥээрэр киһи баар буола диэн кини. Бэйэтэ буол кини журналистикаҕа итинник буолна бэйэтэ таһымнаах киһи буолла. Таһымнаах киһи буолан кинини кытта кэпсэтэргэ олус диэн туох. Хайда эрэ чэпчэки уонна эн арылларгар даҕаны дьака улаханнык көмөлөһөр эбит кини бу кэпсэтиитигэр. Хатаан кэпсэтэр буолан уонна эн били режиссураҕа, театрга, культураҕа, литератураҕа дириҥ уонна киэҥ билиилээх буолан кини уонна эйигин ол кэпсэтэ олорон өссө хоро-хоро идиэйэлэр ол кэпсэтэ олордоххуна үөнэн үөскээн тахсаллар буол кинини кытта. Оннук туох журналиста кини Елена Степановна. Уонна ити холку кэпсэтиигэ кини бииритин туһаайар этэ. Холку кэпсэтиигэ. Эрдэттэн бэлэмнэммит кэпсэтии буолбакка. Холкутук бастаан көрдөххө ити кэл олор сэһэргэһиэх диэн онто киһи саҥа киһитэ кэлэр олор сэһэргэһэр. Сэһэргэһиитин бириэмэтэ биир өттүнэн космос тутуһунан кэпсэтэр, биир өттүнэн олох билиҥҥи туһааннаах олох тутуһунан искусство үрдүк таһымнарын, искусство араас өйдөбүллэрин кэпсэтиэххэ буолла. Ону кини кыһаллыбат онно. Эн эйигин буолна хайдар хаарчахтаабат этэ. Ол онтугата кэннидөөтөх оччотооҕу бириэмэҕэ ити бириэмэҕэ буолна били партийнай уонна туох идеологическай туох туох да клишелар баар кэмнэригэр кини буолна дьакай хаҥаны киллэрбит эбит. Итинник кэпсэтиилэрин. Дьэ бу биһиги эйиэхэ ыалдьыттыы тиийэн кэллибит. Аҕыйах боппуруоска эппиэттиэххэ баҕарабын. Билигин оттон бу дойду үрдүнэн улахан экономическай реформа баҕа бара турар. Дьэ биһиги республикабыт сайдыыта хайа хайысханан барарын иҥин туһунан дьэти дьоммут-сэргэбит өйүн-санаатын истэ сатыыбыт. Вот эн буоллаҕына бу олорон кэлбит үйэн үлэн тухары дьэ бу тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанан аҕай дии. Онон эн туох дии саныыгыный? Бу биһиги республикабыт инники өттүгэр сайдар кэскилэ туохха сытар диэн. Сүрүн төһүү боппуруоһа туохханый дии саныыгыный? Бу боппуруостарын биэртэллин ары кэһиппэтэх өттүгүттэн хайда эрэ ыйытан хайда эрэ били реакцияны көстөрөн тугана мен интересный баҕайы. курдук буолар. Бүгүн манна биһиги бу Николай Егорович кытта кэпсэтии суруйаары кэлбиппит. Ону буола бу үлүгэр манна ньиргиччи сиргэ тиийэн кэллит. Манна эһиэхэ туох буолла бүгүн бу? Биһиги наоборот мин ыйыттан ыйытыахпын баҕар. Эһи хантан баар буолан аллыыппыт. Көрбэҕэһэ киһи кэлэһэ дьыыппытыр эппэтэҕэ. Биһи буоллана манна бу кини кинини кытта кэпсэтиэ бэсиэдэ устаары кэлбит. Ата биһи буоллаҕына бу үгэспит. Кыһын биирдэ, сайын биирдэ бу редакция үлэһиттэрэ, биһи кэргэттэрбит, оҕолорбут, билигин даже бу сиэннэрбит баар буоллулар. Бу Николай Егоровичпытыгар биирдэ ахтан дьэ кэпсэтэ, ахтыһа, үөрэ-көтө бурдук кэлэр үгэстээхпит, кэлтэр үгэстээхпит. Мантыкпы бастаан бу Николай Егорович үлэлиир эрдэҕинэ Любовь Федоровна баарына ол киниэ болҕомто киниэ болҕомто уурар сыалынан аҕаламмыта. Онтон дьэ бу билигин оҕонньорбутун кини уже үһүс сыл үс сыл буолла пенсия барбыта. Кини редакциятыр хас сыл үллээбитэ? Отучча үллээтэ. Инньэ гынан оттон ол отут сыл устата төһөлөөх сэһэн сэһэргээммитэ, төһөлөөх сырыы сылдьыллыбыта, дети муһуннулар да бултарын кэпсээнэ, ол в общем чэ иһин араас оттой биир тэрилтэҕэ туох буолбат буолла иллээх үчүгэй тэрилтэҕэ ол кэпсэлэ ол ахтыыта барыта дети уонна кини туох да наһаа үчүгэйдик ахтар туох да бугатын наһаа бугатын тугу да көтүппэккэ бүтүннүүтүн наһаа туох баар ким тугу диэбитин барытын өйүгэр тутар идэлээх. Инньэ гынан дьэ кини кэпсиирин наһаа интэриэһинэй Ону ити биһиги урукку олохпут туһунан кэлэммит даже киниттэн билиини истэбит Саҥа өйдүүбүт. Николай Егорович, дьэ бу дьоннорун тиийэн кэлбиттэрэ наһаа үөрүүлээх суол. Биһи манна ойоҕоһуттан көрөммүт, о дьэ бу самолеппут тыаһа. Ойоҕоһуттан көрөммүт наһаа хайгыы санаатыбыт. Олус да үчүгэй, эйэлээх коллектив, киһилии сиэрдээх дьоннордоох эбиккин диэн. Отонно миигин эмиэ хайгыахтаахыт буоллаҕа дии. Бу эйигин ытыктыыллар эбит, үчүгэй оҕонньор эбиккин. Ээ, ытыктыы таптыыр буоланна тахаллар диэн миигин эмиэ кытаарыйа онно хайгыахтаахым буолла эмиэ. Туох туох коллектива куһаан оҕонньор хаһан эрэ үлэлээн бүппүт оҕонньорго бу курдук сүгүллэн тахыаҕай. Ээ, онон биһи икки өттүттэн үчүгэйбит, коллективым да үчүгэй, бэйэм да үчүгэйбит. Инньэ дииллэр, бэйэтэ үөрэппит суола дииллэр. Елена Степановнаны наһаа үчүгэйдик аныыбын. Хайдах эрэ миэхэ олохпор туох эрэ наһаа кэрэни, туох эрэ наһаа үчүгэй сыһыаны, киһилии сыһыаны уонна бу эн бу хаҥа үлэлэ этэргэ дылы эдэр киһиэхэ творческай үлэлиир киһиэхэ инники кэскили эйиэхэ бурдук ырааҕы көрөн туран эйиэхэ сыһыаннаһар эбит дьикти онно бар Степанина Ильинична сорутааҥҥа дылы Баҕар билигин даҕаны сорох дьоннорго баара буолуо. Бу артыыс үлэтэ диэн туох да дьоһуна суох үлэ диэн. Артыыстар диэн сэлээр, чэпчэки, олохтоох, өрүү оонньуу сылдьар дьоннор диэн санаа барбат да. Баар этэ, билигин да баҕар баар буолуо. Особенно ити тыа сирдэригэр. Эн буоллаҕына тыаҕа үөскээбитиҥ дии. Оннук иһин истэрин эбитэ буолуо. Дьэ ол санааны кыайан тураҥҥын эн хайдах артыыска үөрэнэ барбыккыный? Истэр этин да итинниги. Истэн, истэн уонна хибилигин даҕаны баар. Кини передачата кэлбит буола олох интириэһиргээ көрөөччүбүн. Улаханнык кини эрэйин көрдөрбөттөр, хайдара ойоҕоһунан соҕус, баттаҕа көстөр курдук. Хаамай главное дьэ кини кэпсэтэр киһитин олох бурдук. Олох инники былааҥҥа тутан олорон үчүгэй баайтык кэпсэтэр. Кинини олох ис тугуттан барытын биэрэн туран, боппуруостара наһаа интириэһинэй буолаллар. Кини тугу толкуйдуурун, туох кинини интириэһиргэтэрин, туох үлэлээҕин барытын дьэ хайда эрэ кэпсэтэн оруулуорар буолар. Ол иһин айаххын атан баран көрөҕүн. Дьэ, Иван Петрович мин эйиэхэҕэ анаан-минээн кэллим бу. Дьэ, бүччүм кэпсэтээри. Мин эйигин отон сааһым сааһым тухары билэбин. Бу үлэҕин үлэхпиттэн сааһын тухары эн халайааччыгын. Түөрт сыл директорынан үлэлээн кэллин. Вот. Билим буола мин интэриэргиэм бурдук. Холобура эн, аха, холобура эн былыргы үйэ ааспыт олох киһитэ буоллаҕын дии. Ол кэмҥэ үлэлээбит. Туох ааттаах олохтон ылбыт уоппутун барыта онтон кэлбит. Онтон бу тоҕуһуна сылларга олох уларыйбытын кэннэ бастакылартан биирдэстэрэ, бастакы да диэтэх хараха киһи сыспата буолуо. Бу олох хайа диһи уларыйан эрэрин толкуйдааҥҥын билэҥҥин адьас манна тосту уларыппыккыдэ. Тосту уларытаҥҥын тэрилтэҕин хаалларбытын, коллективкын хаалларбытын дьэ хайдах этэй ээ? Сөбүлэһэн димиин Сөбүлэһэн барытын. Психологтар этэллэр эбит. Этэллэр оттон артыыстар, эр дьон артыыстар, дьахтардыы психологиялаахтар. Тоҕо диэтэххэ кинилэр дьоҥҥо сөбүлэтиэхтэрин наада. Ол иһин сөбүлэтэ сатыыллар, оонньоһоллор, бэйэлэнэр ордук буола сатыыллар, ол иһин майгылара кэнникинэн буотан дьахтардыы буолан хаалар диэн этэллэр. Ону сөбүлэһэн да. Сөбүлэспэппин диэххэ наада. Ол үлэлиир тахпына ол Елена Степановна кэлэн барар, ону ол этэр. Оо, дедуся, олох. Эрийдэммит оҕо буолбуккун диир. Ону итиччэ үчүгэйдик наука дьаҥынан тоҕон туйгут быраҕан бардыҥ уонна бу телевидениеҥ эйигин хаһан да ыытыа суоҕа диир. Хаһан да ыытыа суоҕа дьоло эрэйдэммит оҕо буолбуккун. Оннук сочувствуйдуур курдук, аһынар курдук эппитэ мин. Хайда эрэ ол олох хатанан хаалбыт өйбөр. Дьэ олох эрэйдэммит оҕо буолбут. Онтуйум билигин санаатахпына алгыс курдук эбит. Үйэҕин бу телевидениеҕэ барыаҕыҥ, үйэҥ тухары үлэлиэҕиҥ диэн алгыс курдук эппит эбит. Онтон була ити 2001 сыллаах олох ылан ити биэриилэргин ити брендынан таһаарыахтааххын олох мин хаамай эрэнэр киһим эн диэн диэтэ. Дьэ Оттон хайаатаҕым дии, көҥүллээтэ, значит, көҥүллээтэ, ол гынан оннук үлэлээн истибит. Елена Степановна тоһуруйааччылар кини епархията. Аха, онтон була мен суорун омоллоон эппитинэн олуйун була кини күлүгүн быһа хаампат гына өлбүт суруйааччыларынаар холобура Алампа, онтон Кулаковскай барбыта, Оонньуулаах Уйбаан, Чаҕылхан диэбит курдук уонна то кини күлүгүн быһа хаампат буолла хахалыы сиэринэн. Ону буллаана ол өссө бу аллук маһы ыл дии илигинэ эппитэ Дуся эн эйиэхэ уочарка наһаа үчүгдүк барсар эн наһаа дириҥиигин онон ити ити өттүнэн ити хайысханан олох баран ис диэбитэ то есть эн биһикки маннык туохтаабаппыт диэн хоһуласпаппыт эн биһикки маннык хоһуласпаппыт диэн эрдэ эппитэ. 2006 сыллаахха 8 марта дуу хайдах дуу этэ. Онно тиийэн Лена Степановна кэллэҕэ дии. Уонна кэлэн дьэ олох тыллаах өстөөх дьэ наһаа үчүгэйдик алҕаан бу дэйбиирин биэрбитэ олох халҕыыгын диэн. Аллук маа халҕыыгын тоһуруйааччыларыҥ наһаа үчүгэйдик таххаллар диэн. Биһиги Лена Степановна кытта биир кабинекка олорон үлэлээбиппит, онно арааһы үгүһү кэпсэтэр этибит. Оҕо сылдьан хараҕа суох эбэтэ сарсыарда эрдэ тыҥ хатыыта уһугуннаран ынах көрдөтө ыыппыт бүччүргэннээх түгэннэрин, атах сыгынньах сылдьар оҕолор атахтарын иттээри ынах сааҕыр туралларын, онтон да элбэх оҕо сааһын умнуллубат үтүө өйдөбүллэрин хайдах эрэ ис-иһиттэн сырдаан, иэйэн туран кэпсиирэ. Елена Степановна дьиэтигэр сылдьаммын фирменнэй балык бүрүөгүн, итии үүттээх чэйин испит, кинини кытта атах тэпсэн олорон дьиэтигэр сэһэргэспит киһибин. Уонна сайын даачатыгар сылдьан эмиэ чэйдээн, уруккуну-хойуккуну, билиҥҥи телевидение хайдах буолуохтааҕын, инникитин туһунан эмиэ сэһэргэспит дьоллоохпун. Улуу суруйааччылары кытары тэҥҥэ атах тапсан олорон кэпсэтэр, кинилэри үйэтиппит киһи арай биһи кабинетпытыгар үчүгэй баатык мичээрдээбитинэн аха холку баҕайытык арай киирэн кэллэ дорооболорун ылар диэн онтон билсиһиибит саҕаламмыта уонна Елена Степановна уроктара үрдээх сэргэх баай буол сэргэх тик ааһааччы. Бастаан биһи хадара били кини аатыттан куттанар буоллахпыт дии. Кинини телевизорга эрэ көрөрбүтүттэн буолбахха бу кини улуу киһитин билэр буоллахпыт дии. Онон онтон ытырыктата санаабыт буоллахпытына хайдах эрэ бастакы уроктан кини бэйэтигэр киллэрэн кини үрдээх, эһэргэхтик, үксүтүгэр оҕолору кытары оҕо буолан диэххэ сөп кини уроктарын ыытар этэ. Онуттан кэнники ыалларга ыарытыйар буолан баран холобура уруогар кэлбэтэх да буоллаҕына, кини үрдээх эппиэнистээх киһи. Кини дьиэтигэр ыҥырар этэ. Эбии хайаан даҕаны чаастарын биэрэр этэ. Инньэ гынан бии кини даачатыгар баран үөрэнэр этибит, дьиэтигэр баран үөрэнэр этибит. Онон туох баар чааһын барытын эппиэтинэстээхтик, чиэстээхтик биһити үөрэппитэ. Елена Степановна үчүгэй баайдык халайар эбит. Баһанаатахха хэп. Били хайдах эрэ кыртык буккуллуоххун ол дьики барыаххын баҕардаха бэрэ тохтоор диэн Ишиматык халайан телевидение диэки аҕала турарбыт эбит. Кинни кытары бу НВК-ҕа бастакы курсунан экскурсия кэлэн баран кинни кытары коллегалар кэпсэтэллэриттэн, киниэхэ хайдах сыһыаннаалар, кинни убаастыылларын көрөммүт үрдээн сөхпүппүт. Онон бу телевидение диэн хайдахтаах курдук улахан остуоруйа даже курдук диэххэ эйгэ буоларын онно кэлэммит биллэхпитчи. Елена Степановнаны биллэн турар Сарыал диэн биэриигэ сөбүлээн көрөртүм. Хэп кини диэки очоттон да көрдөрөллөр этилэр ити хуруйааччылары кытта кэпсэтэрин, онно интириэһинэй диэн кини маннык туох холобур сэһэргэһэр уонна бэйэтин аҕыйахтык көрдөрөллөр этэ һэп оччотооҕу оннук ирдэбилэбитэ дуу бу кулгааҕы маны ытарҕата маны эйиҥэлиири көстөр буолааччы Аа, да, аха. Тоһин хам-түм көрдөрөн ылаллар. Ото билигин булаан оттон телевидение хокуона уларыйан оттон бу интервью ылааччыны элбэхтик көрдөрөллөр дии. Ол кэмҥэ эбэтэр кини баҕар бэйэтэ наһаа туох били эттэхэ сэмэйэ бэрт буолуон сөп. Ото бу бүгүҥҥү дьэ бу аҕуһун сааскар үктэнэ олорон хайдах туох санаа баар эйиэхэ? Холобур, бу аҕуһун саас киһи хайда бэйэтин сананар эбит. Аҕуһун саас диэмэр эмин энди кулгаахпын кулгаахпынан иһиттэхтинэ атыҥырыыбын. Сэ бырастыгын аха. Бэйэм аҕуһуннаах курдук анаммакка олоробун бугатым. Ото мен тоһоҕолугун тойгер эн ол сааскар олох бэйэҕин хайдах да киһи ону итэҕэйбэт. Ол иһин Ону бэлиэтээн диэхпин баҕарабын. Сөп да. Харах далга диэн оччотооҕу били социальнай хабааннаах ток-шоуну ыытан барбыппыт. Сэргэлээх студия буоламмыт. Ол онно кэлэн миэхэ сүбэтэ-амата кытта баар этэ. Холобур, мин били нуучча киин телевидение бырайыактарын холобур онно маарынатаммын арыый да маннык иһин мөккүөрдээх, ханан эрэ баар этиһиилээх игин хоҕус биэриини хайдара оҥорон испитим хараталыгар. Ону кини эппитэ, Георгий, ити биһиги саха омук оттон нэһилиэнньэбит даҕаны холобур аҕыйах Уонуттан бу биир наһаа үчүгэй түһүлгэлэннибит телевидениеҕэ харах талыга диэн бу эн биэриин диир онно ону мин наһаа маннык этиһии түһүлгэтиниин оҥорботун эбитэ буоллар диэбитэ. Аха. Ити хаха тугар хайдар менталитетыгар хайдар хөбө хуохос быһалаах диэбитэ холобур. Инньэ гынаммыт биһиги хонно тута хайда эрэ арыый даҕаны һымнаҕас соҕустук, син биир сахалыы, хайаан даҕаны маннык биэриигэ айдааран туох эрэ көбөтөн иин диэн буолбакка, били сытыы боппуруоһу арыый да оруннаахтык этиһиитэ да суох киһи быһаарар биэриитигэр холобур кубулуппуппут. Холобур онно кини туга баар этэ, холобур инник сүбэтэ. Елена Степановна, дьэ эн дьоллоох киһи буолуохтаахын. Бу үтүөкэн дьону, бу народнай суруйааччылары, итиэннэ дьэ профессордарбытын, ытык дьоммутун кытта атах тэпсэн олорон кэпсэппит киһигин. Дьоллоох бөҕө буоллаҕым дии. Уопсайынан кинилэр үрдээх борустуой. дьоннор буолаллар этэ. Киһиэхэ наһаа харысхаллаахтык сыһыаннаһаллар, эдэр киһиэхэ ордук. Уонна то мин барарбар кинилэргэ тиийэрбэр адьахайым долгуйар буоллаҕым дии. Дьэ хайдах көссөр акаастаан кэбиһэр дуу, хайыыр дуу диэммин долгуйуу буо буолабын хас эмэ түүн утуйбакка. Тиийбитим дьоннорум наһаа үчүгэйдик көстүлэр куруутун уонна наһаа махталлаахтык уонна харыстыыллар өссө башааран этэн турар. Ити иһити билин көрбүт биэриигитин оҥоро оҥорор оҥоро тиийбиппэр бу эн эдэр киһи эбиккин кэпсэтэ тиийбиппэр эдэр киһи эбиккинэ куттаммаккын дуо миигин таһаардаххына туохха эмэ дьыалаҕа тиксэ сылдьаайыккыный диэбитэ. Оннук харыстыыр. Мин куттаммаппын диэн ончу арааһа онно биэһэммин туолбут быһыылаахпын эппитим. Чэбэккэ гыннаҕына пенсия ыытыахтара уонна мин туу гыныахтара диэппит. Дьэ маладьыас үчүгэй тыллаах өстөөх киһи эбиккинэ диэн. Курутун оҕордук харыстаан сыһаннаһаллар этэ. Эн ыйытаргар көрөөччүҥ тугу билиэн баҕарарый? Эн оннугар эбитэ буоллар, кини тугу бу киһиттэн ыйытыан баҕарарын ону толкуйдуур буолаар диэбитэ. Ааһа. Мин ону отон үлэбэр бу күн бүгүҥҥэ диэри тутуһабын. Ааһа хайда эрэ наһаа үчүгэй олох күндү сүбэ дии саныыбын. Бу сиртэн тэйэммит киһи дьон-сэргэ өйө-санаата кытта уларыйда диэммит ити кэпсэтиини ыытабыт. Дьон-сэргэ норуот өйүн-санаатын төнүннэриэххэ бу сиргэ диэн. Уонна манан биһиги элбэх улахан культурабытын сүтэрээри кынныбыт, онтон улаханнык сатарыйыахпытын сөп, норуот-норуот буолара буолар боппуруоһа туруон сөп диэммит. Дьэ ол онно ити эн кэпсээнин сүрдээх наадалаах, дьоҥҥо тиийиэ дии саныыбын. Эн баччалаах өр сылларга үөрэппит үөрэҕин, онон дьэ эйиэхэ улахан баһыыба. Пожалуйста. Таня, скажи, пожалуйста, сколько осталось? Нам, у меня к нему еще два вопроса очень важных. Манныгы вопрос манныгы сидик бүтте. А? Записали, хорошо. Так, можно про... Билин тохтубут да, халгыбыт да. Анара бэйэбит кэпсизибитин. Били олоххун. Уонна дьоҥҥор сэргэр этэр тылгын халгыбыт ту тохто хиньана төһөбүт да. Дьоҥҥор сэргэр туэтаан диэн эт. Итини. Олоҕум туһун эти кэпсээн бүтэрдим. Аха сөп. Та аха. Так, бириэмэ бар эбит, чэһэп хоккуду кэпсэтиэххэ. Елена Степановнаны мин ытыктаан телевизионнай эбэм диэн ааттыыбын. Кини даҕаны сиэним диэн ааттыыра истиэххэ наһаа үчүгэй этэ. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэрбэр дьупулуом үлэни мин саха телевидениетигэр анаан оҥорбутум. Онуоха Елена Степановна бу саха телевидениетэ төрүттэммитэ түрдэн сылыгар анаан оҥорон хомуйан таһаарбыт кинигэтэ улахан төһүү күүс буолбута. Уонна Елена Степановна сүбэтэ-мата, ыйыыта-кэрдиитэ бу дьупулуомнай үлэбэр улахан көмөтө. Ол кэнниттэн дьэ билсэн, Елена Степановна кытта ыксалаһан, манна үлэлии кэлбиппэр үөрэ көрсөн, наһаа үчүгэйдик алтыһар этибит. Кырдьык, Елена Степановна эдэриттэн-эмэниттэн тутулуга суох хас биирдии киһини кытта биир тылы булар. Ону ааһан бэйэтин тула хайдах эрэ түмэ тардар этэ. Биһигини бу эдэр көлүөнэ дьону үөрэтэ-такайа, сүбэлии-амалыы, ыйа-кэрдэ да сылдьыбатар, хайдах эрэ кини тутта-хапта сылдьарыттан, дьону кытта кэпсэтэриттэн, бэйэтин тула мунньан дьону кытта алтыһарыттан элбэххэ үөрэммиппит. Уонна Елена Степановна бу саха телевидениетин сайдыытыгар оруола, кылаата олус улахан. Бары өттүнэн үчүгэй киһи этэ. Барытын сатыыр киһи этэ. Дириҥ, элбэх билиилээх киһи этэ. Ол иһин тугу да ылыммытын барытын үчүгэйдик оҥорор. Үлэтин үчүгэйдик оҥорор. Миигин иитэрин үчүгэйдик иитэр диэххэ да миигин ону аҕабын даачатыгар үлэлиир буоллаҕына ынырык үчүгэйдик барытын олордор оҕуруотун, сибэккилэрин, оҕуруотун аһан игин отой кыһаллан бириэмэтинэн барытын бэлэмнээн, эрдэттэн үчүгэй суорт туталан, именно уонна кини ону оҥороро именно биһи туспутугар этэ. Биһи кини тух бэйэтин туһугар уонна били киэргэтэр дьиэтин, били учаастагын да бэйэтин бу сылдьар били туоҕун диэхэ эйгэтин аһан барытын маннык киэргэтэр. Саха балаҕанын туттарбыта. Дьэ бу саха балаҕанын иһигэр көмүлүөк оһох, Туох баар саха арааһынай сахалыы көбүөрдэр, иһитэ-хомуоһа сахалыы, самовардаах. Онон биһиги итиннэ үксүгэр оттон дьахталлар мунньустан кэпсэтэн туох да сахалыы чэй чэйдэтэр этэ. Елена Степановна сүрдээх эйэҕэс, сүрдээх хайаҕас. Кини олох майгыта наһаа үчүгэй этэ. Хаһан даҕаны киһи кини куһаҕан дьон бу киһи куһаҕан иҥин диэбитин олох биирдэ да истибэтэҕим. Бэйэтин коллегаларын туһунан хайдах үөрэн-көтөн, куруук киэн туттан кэпсиирин өйдүүбүн. Эбээм миэхэ туох бастакы били сири-дойдуну арыйбыт киһи. Уже биэс сааспыттан айаннаан киирэн барбыппыт. Биэстэн биэс сааспыттан аҕыс сааспар дылы отой тоҕус сааспар дылы отой сыл аайы иһдьэһэччэр этэ. Хаһан да тугу да сүтэрбэт этэ кини. Уонна туох бар хас биирдии үлэ туох мал биир бэйэтэ миэстэлээх. Иис иһитэ, кумааҕылара, кинигэлэрэ, иһиттэрэ, онно били наар аһаатын, тутуннун даҕаны сууйан баран хомуйан биһэр. Хаһан да маннык ыһылла-тоҕулла тохто сылдьыбат киниэнэ. Наһаа ыраас буолааччы, бэрээдэхтээх. Уонна дьиэтэ наар уютнай баҕай, сылаас. Отонук бэрээдэккэ үөрэммиппин мин киниттэн отой мин бэйэбэр хаалларбытым бу хаһыаччык бар дии. Эбээ бэйэтэ тикпит хаһыаччыга. Кини бары бары өттүгэр үчүгэй диэн иискэ эмиэ үчүгэй. Иистэнэр даҕаны оҕуруот да олордор, ынырык үчүгэйдик ас астыыр, өссө ол быыһыгар ынырык үчүгэй үлэһит. Бартын хатыыр ол иһин бу хаһыаччыга бэйэтэ тикпит уонна инник вышивкалыырга миигин үөрэппитэ. Сир уонна киһи. Сир уонна киһи дьылҕата. Бу ылсан иҥэн-тоҥон бардахха бэрт уустук уонна дириҥ силистээх-мутуктаах боппуруос. Сиртэн биһиги баай-дуол байылыат олохпут эрэ буолбакка, бүтүн олохпут бүтүн укулаата бүтүннүү. Биһиги сиэрбит, майгыбыт, тылбыт-өспүт, өйбүт-санаабыт, кэскилбит уһугар тиийэн омук быһыытынан ордорбут ордубаппыт, чэчирирбит чэчирээбэппит тутулуктаах боппуруоһа. Дьэ ол туһунан биһиги дьоммут санааларын, тылларын-өстөрүн эһиэхэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Елена Степановна Миронова диэн ото мин өйдөбүлбэр саха телевидениетыгар бэйэтэ туспа эпоха курдук кэлэн ааспыт киһи. Тоҕо диэтэххэ кини саха телевидениета хаамай саҕаланар кэмигэр үлэтин хаалаабыта уонна бу хойукка дылы олох күүскэ үлэлээбит киһи быһыытынан мин кинини аналыыбын. Кини журналист быһыытынан олох ураты бэйэтэ туспа буочардаах, көрүүлээх киһи этэ. Ол тоҕо инньэ диибин диэтэххэ, кини хайа баҕарар киһини олох улахан ааттаах-суоллаах суруйааччы буоллун, хантан эрэ соҕурууттан кэлбит ыалдьыт буоллун, бу биһи курдук ол хаанааҕы олох эдэр суруйааччылары хатаан кэпсэтиннэрэр, кини этэргэ дылы тылбытын өһүлэр, санаабытын этитэр, ол курдук дьоҕурдаах улахан журналист этэ диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан кини биһиги Саха сирин уруйааччыларын союһа киниэхэ муҥура суох махталлаах. Тоҕо диэтэххэ, кини биһи кырдьаҕастарбыт тыыннаах эрдэхтэринэ Амма Аччыгыйын, Күннүк Уурастыырабы, Софрон Даниловы, Суорун Омоллоону бука барыларын, бука барыларын кытта кини адьахайдаах улахан беседэлэри оҥортообута. Киэҥ-куоҥ, философскай, көннөрү биэчэрдэри эрэ устуу буолбатах, бэйэтэ эрдэттэн толкуйдаан ыйытыылардаах, норуот инникитин туһунан, айар үлэ туһунан, литература кэскилин туһунан. Онно кини хайдах эрэ дьэ нэмин табан, кинилэри саҥардан Василий Семенович мээнэ киһиэхэ айаҕа аһыллыбат киһи этэ Далан. Онно киниэхэ айаҕа аһыллан, сүрдээх истиҥник барытын кэпсээн, ону билигин ити хаһан эмэ саха телевидениетыгар көрдөххө киһи сүрдээҕин үөрэр-көтөр. Билигин сааһыран бараммын мин Елена Степановна били көргө-күлүүгэ эппитин, саҥарбытын сотору-сотору өйдөөн кэлэбин. Ол курдук биирдэ кини миэхэ мин Саха сирэ хаһыат главнай редакторынан үлэлии олордохпуна Сүрдээх үчүгэй саҕынньахтаах, сахалыы оһуордаах үтүлүктээх, киис бэргэһэлээх киирэн кэллэ. Барыта хабыс саҥа. Оннуттан дьахтар киһи атын дьахтар маанымсыйбытын мэлдьи бэлиэтээн көрөр буоллаҕа дии. Мин көрөн сөҕүү-махтайыы бөҕөтө буоллум. Ону Елена Степановна Быһаччы баҕайытык этэн кэбиспитэ. Бэйэм эргэ уонна таҥаһым эмиэ эргэ буолуо дуо диэбитэ. Ону мин билигин сотору-сотору өйдөөн кэлэбин уонна миэхэ ол афоризм, афоризм курдук кини эппитэ этэргэ дылы бүгүҥҥү күҥҥэ туһалаах да курдук. Бүгүн биһиги политикаҕа, экономикаҕа наһаа дириҥээбэккэ эрэ өй-санаа, сиэр-майгы, итэҕэл, культура, чэ биир тылынан норуот духовноһын анааран көрөн, толкуйдаан олорон этиэххин сөп да туох бэйэн норуотун, сахан норуотун, уопсайынан хотугу киһи хайа өрүттэригэр эн тирэҕирэҕин, тугу үрдүктүк сыаналыыгын? Мин баҕар татым оҕус тук норуоппун сыаналаан кини быһыытын-майгытын туһунан этиэҕим. Ол гынан баран мин киниэхэ сыаналыыр, кинини ытыктыыр быһыым-майгым манныктарга диэн этиэм этэ. Саха киһитэ, саха дьоно былыр-былыргыттан киэҥ көҕүстээхтэр, ырааҕы толкуйдуур ыралаахтар. Саха киһитин философията барыта кэрэҕэ тардыһыы буолар. Бу норуот сааһын тухары атын омугу бэйэтиттэн тэйиппэккэ, бэйэтин тула түмэн, кинини кытта бииргэ олорон элбэхтик олорор туох да үрдээх, үчүгэй быһыылаах-майгылаах. Хайа баҕара кэмҥэ, кыһалҕалаах күҥҥэ-дьылга биһи сахабыт норуотугар сүрдээх талааннаах, дириҥ өйдөөх, үчүгэй майгылаах дьоннор хайаан даҕаны баар буолаллар. Биһи кыһалҕабытын тоһуйа үлэлии-хамныы сылдьар буолаллар. Ол оннук дьоннортон биирдэстэринэн мин ааттыам этэ Елена Степановна Миронованы. Кини олус дьоллоох киһи. Саха норуотун эпохальнай икки романа биир киинэ суруллар кэмигэр кини онно биир иһиргэ тахсыбыта. Ол ким этэй? Дыгын Дархан романы үлэлээн бүтэрбит. Бу тутан олорор Дьылҕам миэнэ диэн кинигэ сурулла сылдьар кэмигэр тахсан, народнай суруйааччы Даланы кытары атах тэпсэн олорон, Амма курдук улуу үрэхпит үчүгэйкээн кэрэ мөссүөнүгэр туох Тайар хайа үрдүк чапчаала таххан олорон, Далан курдук киһи өйө-санаата аһыллан, дьэ аһыллан дьонун-сэргэтин кытары өйүн-санаатын холбоон олорор мөссүөнүн үйэлэр тухары үйэтиппит олус улахан өҥөлөөх киһинэн буолар. Ити курдук даланы дириҥник үйэтиппит киһи журналистар өттүлэриттэн уонна суох. Ол үтүөтэ, өҥөтө мин санаабар Елена Степановна Миронова үлэтигэр хамнаһа сылдьар. Дьэ ол иһин биһи уруйааччыларбыт Елена Степановнаны олус сөбүлүүллэр этэ. Кини дьон өйүн-санаатын наһаа түмэр этэ. Бэйэн илиисинэскин норуотун илиисинэһин тугун дьылҕатын кытта холбуур суолгун ыйан биэрэр ураты ауралаах, ураты дьайыылаах журналистартан мин бу Елена Степановна Миронованы ааттыыбын. Олус үчүгэйдик киһиэхэ дьайар киирэр этэ. 2008 сыллаах мин бу НВК-ҕа президенинэн анаабыттарыгар Чахчы бу НВК-ҕа көмүс фонда дьоннор бааллар диэн, көмүс фонда баар диэн өйдөөбүтүм. Кэнники бу Лена Степановна кытта дуогабар түһэрсэммин, кини бэйэтин идиэйэтин өйөөммүн, бу бачча улахан тэрилтэ, улахан дириҥ историялаах тэрилтэ, дьон күннээҕи олоҕун, дьон кутун-сүрүн тута сылдьар тэрилтэ бэйэтэ музейдаах буолуохтаах диэн этиитин өйөөн, бу НВК-ҕа үлэлии сылдьыбыт үгүс элбэх кырдьаҕас үлэһиттэри туппут. Лена Степановна дьөһүйдээн үөрбүтэ уонна түөрт тахса биириини оҥорбута. Ол материал биһиги НВК музейын тэрийэрбитигэр төһүү буолбута. Биэриигэ ыҥырбыт дьоннорун саха бастакы Кэл олох олор сэһэргэһиэх диэн биэриигэ түмпүтүн барытын кинигэ таһаараммыт 2000, по-моему, 12 сыллаахха бу манна кинигэ оҥорбуппут. Кэл олох сэһэргэһиэх диэн бу буолаҕына НВК саха көмүс фондата диэн серияны олохтообуппут. Ытыктабыллаах радио уонна телевидение үлэһиттэрин бу биһиги тапталлаах улахан үчүгэй үөгэбитин тоҕуһан сааһын бэлиэтииргитинэн махтанан тураммыттан бары аймахтарын табаарыстарын аатыттан эҕэрдэлиибин, махтанабын, махталбын биллэрэбин уонна кырдьык Елена Степановна Миронова курдук кин үлэтэ үлэҕэ туох баар көлөһөнүн кыра дэҕэттэн биэрбит киһини олох Мин күндү киһибитин наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Елена Степановнаны профессионал да быһыытынан, норуотугар үтүөлээх киһи быһыытынан уонна саха дьахтарын быһыытынан мин кинини үрдүктүк сыаналыыбын уонна кэрэ киһи туһунан өйдөбүл хаһан даҕаны сүтүө суохтаах, кинини өйдүүр дьон баалларын тухары. Елена Степановна Миронова албан аата Кини төһө даҕаны билигин биһи кэккэбитигэр суоҕун иһин, үйэлэргэ өлбөөдүйбэт. Кини устан, оҥорон, сахатын норуотугар чулуу дьонун үйэтитэн хаалларбыт үлүскэннээх үлэтэ үйэ тухары баар буолуоҕа. Уонна саха суруналыыстыкатын сайдыытыгар киллэрбит кылаата өссө арыллан, салҕанан Кини үөрэппит үөрэнээччилэригэр, кинини кытта сылдьыбыт эдэр көлүөнэ суруналыыстарга салҕанан бара туруоҕа.